oldu Gonca kızıma? Bilmiyorum ki. Bayılmış. Bir türlü kendine getiremedim. Götür içeri yatırıver gari. Hop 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 hop, sen kimsin? Ha, destursuz dalıveriyorsun öyle bahçeye, hayırdır? Gonca benim çocukluk arkadaşım. Ben oynamam, sen burada kalacaksın. Hayır, olur mu öyle şey? Kapatmayın kapıyı. Hey, açar mısınız kapıyı lütfen? Kapıyı açın. Yavrum benim, bu kız aç kalmış. Başka bir şeyciği yok, sen merak etme. Ben bir şekerli gül suyu hazırlayan, hiçbir şeycikleri kalmaz kızımın. Ne yapıyorsunuz içeride kıza? Ya çık git şuna bir bak. Tepesi delik gibi bağırıp duruyor. Tamam. Bir şey lazım olursa seslenmen yeterli Fatma Ana. Aç şu... Arkadaşım sen niye böyle yapıyorsun? Ha? Niye ortamı daha da geriyorsun? Bak kadın beni içeri almıyor. Sen kızı kucaklayıp gidiyorsun. Ne yapsaydım? Sedye mi bekleseydim? Derdin ne arkadaş? Anlamadın galiba. Benim tek derdim Gonca. Ne sen ne içeride kadın umurumda değilsiniz. Sadece Gonca. Endişelendin diye bir şey demiyorum. Ama Fatma Ana hakkında ağzından çıkanları kulağın duysun, olur mu öncelikle? Bak yakın dedin geldik buraya. İçeride kıza neler yapıyor bilmiyoruz bile. Böyle olmaz. Benim onu hastaneye götür. Bak ben anlıyorum, gerçekten anlıyorum seni. Gonca senin için çok önemli. Ama bize de güven artık. Biz yabancı değiliz, biz buralıyız. Bizden zarar gelmez. Hele Fatma Ana'dan hiç. 5 dakika. 5 dakika içinde kendine geldi. Yoksa onu alıp hastaneye götürüyorum. Anlaştık. 5 dakika. Kız, kız sen ne ettin yavrum ya kendi? Ne ettin kızım? Ne güzel kızım benim. Al bakayım kızım. Kızım bir kokla. Anan da pek severdi ya kızım bu kokuyu. Hadi derin derin kokla. Aç. Fatma Ana. Kuzum. Kız ne ettin ya sen geldin ya? Kızım aç bir ilaç dolaşılır mı hiç? Ah kuzum beni. Dur, dur ben sana yardım edeyim. Dur güzelim. Dur kızım gel. Birden kalkarsın başın döner sonra. İndir ayağı. Ha, tamam yavrum. Tamam. Tamam kızım. Al bakalım sen şunu. Şöyle bir gana gana iç. Benim de şekerim düştüğünde kendime bundan hazırlayıverin. Sonra hop dağ geçisi gibi zıplayıveriyor hemen. Hah. Oh afiyetlik olsun. Yeter. 5 dakika geçti. Aç kapıyı. Ya arkadaşım sen niye bağırıyorsun? Bak benim de sabrımın bir sınırı var ama ha. Bak sen kimsin? Nereden çıktın bilmiyorum da çekil önümden. Bas geri. Duymadın mı Fatma Ana'yı? Buraya destursuz girilmez. Oğlum sen bela mısın? Kıza ne yaptın, ne ettin onu bile bilmiyoruz Ya daha. sen bir elini kolunu çeksene. Çekmezsem ne olur? Hadi bir dene. Arda, ne yapıyorsun? Bir dur. Gonca, iyi misin sen? İyiyim. Bak bir şey soracağım sana. Bu adam sana bir şey yaptı mı? Arda olur mu öyle şey? Toprak çok yardımcı oldu bana Fatma Ana'dan. Ya bak kendime geldim tamam mı? İyiyim merak etme. Tamam. Tamam. Gonca öyle diyorsa doğrudur. Kusuruma bakma sen benim. Anlatmaya çalıştım ama dinletemedim. Ya ne bileyim seni öyle görünce sen zaten kızı kucaklayıp alıp gitmişsin. Tamam iyiyim merak etme. Bir durun gari. Didişmen tekeler gibi. Kızım sen daha yeni ayıldın ha. Ne yaparsın sen? Hadi bakalım bir git. Ağacın altında bir otur. Şöyle bir solukla. Ha? Hadi güzel kızım.